Hola humanos. Recientemente el rover Perseverance experimentó un remolino de polvo de una manera nueva. A continuación vamos a escuchar el sonido que el micrófono Supercam grabó de un remolino de polvo, mientras la cámara de navegación tomaba fotos y la estación ambiental española MEDA medía la disminución de la presión a medida que el remolino de polvo pasaba por encima del rover. Escucha los granos de polvo golpeando el rover. Al salir no olvides llevarte tu basura y suscríbete, humano.